Haleluya. Selamat kita bergabung kembali. Kita mau bersaat teduh. Kita mau menghadirkan Tuhan di dalam hidup kita. Kita mau mencari kerajaan Allah terlebih dahulu, agar semuanya akan ditambah-tambahkan di dalam kehidupan kita. Demikianlah firman Tuhan. Mari Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, adik-adikku dimanapun kita saat ini berada, yang di rumah-rumah, saya mengundang, mari kita buka hati kita dengan lebar-lebar agar Tuhan masuk di dalam hidup kita. Dan kita merasakan lawatan Tuhan. Dan Dia betul-betul hadir di dalam kehidupan kita. Mari kita bersatu di dalam doa, kita bersyukur. Kami bersyukur Tuhan, karena Engkau begitu baik di dalam hidup kami. Hingga saat ini kasih-Mu kami boleh rasakan begitu berlimpah di dalam hidup ini Tuhan. Untuk itu, sudah selayaknya kami datang kepada-Mu, mengucap syukur bahwa Tuhan begitu baik, sungguh baik, sungguh baik Engkau Tuhan. Pimpinan-Mu, penyertaan-Mu begitu sempurna di dalam hidup kami. Dan kami datang saat ini Tuhan, membawa korban ucapan syukur kami, lewat bibir mulut kami, puji-pujian yang kami naikkan, penyembahan pengagungan, kiranya menyenangkan hati-Mu Bapa. Dan kami percaya Tuhan, apapun keadaan kami saat ini, Tuhan melihat hati kami, kerinduan kami untuk kami datang kepada-Mu. Lawatlah kami Tuhan. Mohon belas kasihan-Mu Bapa. Mohon pengurapan-Mu. Dan kami membawa juga seluruh isi rumah kami untuk dapat menikmati dan merasakan hadirat Tuhan. Engkau hadir di dalam hidup kami. Itulah yang menjadi kerinduan kami Tuhan. Engkau ada, selalu ada di dalam hidup kami. Roh Kudus, mari. Mari jamah setiap umat-umat-Mu yang datang saat ini, yang mengangkat tangannya tersungkur menyembah-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Terima kasih Engkau sungguh baik. Kami percaya Tuhan, kami percaya kepada-Mu. Terima kasih Bapa. Inilah kami semua Tuhan. Kuduskan dan layakkan kami. Sebab Engkau adalah Allah yang kudus, yang layak terima puji-pujian kami. Terima kasih Bapa-Ku di dalam surga. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah mengucap syukur. Mari sama-sama kita katakan, amin. Seperti rusa yang haus, rindu aliran sungai-Mu. Hatiku tak tahan menunggu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan, begitu pun jiwaku Tuhan. Seperti rusa yang haus, rindu aliran.
tatahan menunggumu. Bagai tanah gersak menanti datangnya hujan, begitu pun jiwaku, Tuhan. Hanya Engkau pribadi yang mengenal hatiku, tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Seperti rusa yang merindukan air sungai-Mu Tuhan, demikianlah kami Tuhan. Kami rindu Tuhan saat ini, kami rindu Engkau hadir. Engkau hadir melawat kami, memenuhi tanah hati kami Tuhan. Penuhilah tanah hati kami ini Bapa. Basahi Tuhan, basahi hati kami Tuhan dengan aliran Roh Kudus-Mu. Bagai tanah gersang menanti datangnya hujan, begitu pun jiwaku Tuhan. Kami Tuhan ke tempat-Mu yang maha tinggi, untuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasih-Mu. Ada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku Kau tahu, dan bawaku tuk lebih dekat.
dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Kami buka hati kami lebar-lebar saat ini hanya bagimu Tuhan. Kami rindu lawatanmu saat ini. Kami rindu urapanmu yang baru Tuhan. Kami rindu Roh Kudusmu memenuhi hidup kami. Mari Tuhan, mari Tuhan. Jamalah setiap kami. Berkatilah setiap kami gereja-gerejamu ini. Jangan ada yang terlewati Tuhan. Biarlah kami semua mendapatkan berkat-Mu saat ini. Hari ini Tuhan. Berkatilah kami Bapa. Dengan urapan-Mu, dengan lawatan-Mu, dengan hadirat-Mu. Begitu pun jiwa Tuhan, pribadi yang mengenal hati kami, yang mengenal kami Tuhan, tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku sama-sama, mari sama-sama kita angkat tangan kita, kita katakan hanya Engkau Tuhan, hanya Engkau saja yang mengenal kami Tuhan, yang mengetahui setiap isi hatiku Tuhan, yang mengenal pribadiku, yang mengenal hati kami, segala kekurangan kami Tuhan. Engkau yang mengetahuinya Tuhan. Engkau juga yang melihat kerinduan kami. Kerinduan kami kepada-Mu Bapa. Bawalah kami Tuhan. Tuk lebih dekat lagi pada-Mu. Tinggal dalam
pribadi yang mengenang hatiku. Tiada yang tersembunyi bagimu, seluruh isi hatiku kau tahu, dan bawaku tuk lebih dekat lagi padamu, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Kami tinggal dalam dekapanmu Tuhan, tinggal dalam indahnya dekapan kasihmu. Kasihmu. Syukur kami kepadamu, syukur kami kepadamu, terima kasih buat anugerahmu, terima kasih Tuhan buat kemurahanmu, buat kasih setiamu, kami bersyukur. Kami bersyukur, terima kasih Bapa, Engkau baik, Engkau baik Tuhan dalam hidupku. Ku bersyukur, ku sembah Kau Tuhan. Syukur, kami bersyukur, Engkau baik Tuhan, Engkau baik, kasih setiamu, kasih setiamu tak pernah berubah, kasih setia Tuhan tak pernah berubah, selalu hadir memenuhi hidupku. Bersyukur, kami berterima kasih yang tak terhingga. Engkau sungguh baik Tuhan, penyertaan-Mu Tuhan kami boleh rasakan sampai saat ini. Kami bersyukur Tuhan, terima kasih Tuhan, Engkau menjamah setiap kami. Hadirat-Mu, hadirat-Mu hadir di tengah-tengah kami, melawat setiap kami Tuhan, seisi rumah kami pun.
Rasakan lawatan Tuhan, kami percaya, kami percaya Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, ku sembah. Ku sembah Kau Tuhan. Hanya Engkau saat ini Tuhan yang termulia, yang kami sembah, yang kami agungkan, yang kami tinggikan. Sebab Engkau adalah Allah yang kudus. Ku sembah ku. Mari kita sembah Dia. Kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung Kau mulia, mulia. Sembah Kau Tuhan Allah yang kudus. Kudus kami nyanyikan kudus. Kudus kami nyatakan Kau Allah yang kudus. Kudus, kudus Kau Tuhan. Kami sanjung Engkau Tuhan. Haleluya. Bagi Kudus, mengalirlah di tempat kami.
Kudus mengalirlah Tuhan di tempat kami. Engkau Allah yang kudus, mari nyatakan Dia adalah Allah yang kudus. Ku sembah. Haleluya, haleluya. Mulia bagimu. Sembah, sembah Dia, kita sembah. Ku sembah. Kami datang menyembahmu Tuhan. Kau lihat tangan-tangan yang terangkat, mengangkat tangannya di hadapanmu Tuhan. Kudus, kuduslah kau Tuhan. Kudus, kuduslah kau Tuhan. Haleluya. Ku sanjung, ku tinggikan kau Tuhan. Haleluya. Bagimu Tuhan, bagimu bagimu Tuhan, hanya bagimu Tuhan, bagimu. Tuhan, kami menyembahmu. Kau yang kami tinggikan, hanya kau Tuhan yang ku sembah. Sebab kau Allahku yang hidup, kau yang berikan anugerahmu untuk selamatkanku. Kau berikan anugerahmu Tuhan, kemurahan kebajikanmu hadir dalam hidupku, kemurahanmu kebaikanmu Tuhan. Kau limpahkan kami bersyukur, syukur kami syukur. Engkau baik Tuhan, sungguh baik. Haleluya. Kami agungkan, kami tinggikan, kami muliakan Tuhan. Syukur kami bersyukur buat kemurahan-Mu Tuhan, kebaikan-Mu, kebajikan yang terus menyertai hidup kami. Sebab Engkau Allah Immanuel, Allah beserta kami. Syukur kami bersyukur. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Engkau baik. Engkau baik. Ajar kami Tuhan. Ajar kami dan mampukan kami Tuhan, untuk kami melewati hari-hari kami Tuhan. Hari-hari ini Tuhan, biarlah Tuhan Kau terus menggenggam tangan kami. Jangan pernah lepaskan tangan-Mu Tuhan. Kami sangat membutuhkan Engkau. Kami butuh Engkau Tuhan. Roh Kudus, Roh Kudus, Roh Kudus mengalirlah. Penuhi setiap kami Tuhan, sehingga tidak ada tempat bagi kami. Semuanya hanya bagi Tuhan, hanya untuk Tuhan. Hidup ini hanya untuk Tuhan. Kemuliaan hanya bagimu Tuhan. Kemuliaan hanya bagimu.
tinggi, Allah yang maha tinggi. Haleluya. Sebab kasih setiamu Tuhan lebih dari hidup ini Tuhan. Kebaikanmu melimpah atas hidupku Tuhan. Sebab kasih setiamu lebih dari hidup. Kebaikanmu melimpah atasku, jiwaku melekat kepadamu Tuhan. Betapa ku merindukanmu. Sebab kasih setiamu lebih dari hidup. Kebaikanmu melimpah atasku, jiwaku melekat kepadamu Tuhan. Betapa ku merindukan. Sebab kasih setiamu lebih dari hidup. Kebaikanmu melimpah atasku, jiwaku melekat kepadamu Tuhan. Betapa ku lebih dari hidup Tuhan. Kebaikanmu, kebaikanmu, kemurahanmu tercurah saat ini dengan berlimpah-limpahnya. Oh, haleluya. Kepadamu Tuhan, betapa ku merindukanmu. Biarlah kami terus merindukanmu Tuhan. Ya Allah, Engkau kerinduanku. Selalu ku cari wajahmu Tuhan. Kering rindukan air, demikianlah jiwaku rindu Engkau. Ku memandangmu di tempat kudus, dan ku melihat kemuliaanmu. Fantasis. Haleluya. Dan ku dapati kekuatan baru. Sebab kasih setiamu lebih dari hidup. Kebaikanmu melimpah atasku, jiwaku melekat kepadamu Tuhan. Betapa ku merindukanmu. Sekali lagi
Kita angkat pujian ini dari awal. Kita nyatakan pujian ini sebagai doa kita. Kerinduanku, ku cari wajahmu Tuhan, bapas yang kering rindukan air. Demikianlah jiwaku rindu Engkau. Kami memandang wajahmu Tuhan. Di tempat kudus, dan ku melihat, dan kami melihat kemuliaan-Mu Tuhan. Di bawah naungan sayap-Mu, dan ku dapati kekuatan baru. Sebab kasih setiamu lebih dari hidup. Kebaikanmu melimpah atasku. Jiwaku melekat kepadamu Tuhan, betapa ku merindukanmu. Sebab kasih setianya Tuhan. Haleluya. Lebih dari hidup Tuhan. Kasih setiamu Tuhan. Kebaikanmu Tuhan berlimpah atas kami Tuhan. Haleluya. Jiwaku melekat kepadamu Tuhan, betapa ku merindukan. Betapa ku merindukan. Betapa ku merindukan. Biarlah senantiasa Tuhan, kami mencari lebih dahulu kerajaan-Mu Tuhan, mencari wajah-Mu Tuhan. Itulah yang menjadi kerinduan kami, Engkau hadir di tengah-tengah kami, Engkau terus hadir di dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, kami percaya Engkau hadir, Engkau telah hadir di atas puji-pujian umat-umat-Mu. Dan Kau nyatakan saat ini kuasa-Mu, mujizat-Mu Tuhan, anugerah-Mu yang begitu besar di dalam hidup kami Tuhan, yang Kau berikan kepada kami. Terima kasih Bapa yang baik, kami percaya Tuhan, hamba percaya di dalam nama-Mu Tuhan, Engkau telah menjamah setiap kami. Umat-umat-Mu dimanapun saat ini mengangkat tangannya, mengucap syukur, menyembah Tuhan, memohon belas kasihan dan kemurahan-Mu Tuhan. Engkau telah curahkan berkat-berkat-Mu Tuhan, kemurahan-Mu, kebaikan-Mu, kebajikan-Mu saat ini. Terima kasih Bapa. Kesembuhan terjadi, pemulihan terjadi, kekuatan yang baru Engkau telah nyatakan di dalam hidup kami. Terima kasih Bapa yang baik, dan kami percaya Tuhan, banyak berkat-berkat yang telah Engkau siapkan, Engkau sediakan bagi kami. Dan biarlah Roh Kudus menolong kami, membimbing kami, agar kami terus ada di dalam rencana dan kehendak-Mu yang sempurna Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Hamba menyerahkan seluruh umat-umat-Mu, gereja-gereja-Mu saat ini Bapa. Di dalam aktivitasnya saat ini, hari ini Tuhan, biarlah tangan Tuhan yang terus menyertai kami. Agar apa yang kami kerjakan semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Semuanya untuk nama Tuhan. Bukan oleh kuat dan gagah kami di dalam hidup ini.
Semuanya oleh karena kemurahan Tuhan. Karena kasih Tuhan yang begitu besar kepada kami. Engkau tidak melihat kekurangan kami. Harta kami Tuhan. Apa yang kami miliki Tuhan di dalam dunia ini. Engkau tidak melihat, tapi Engkau melihat hati kami. Hati yang mau menyembah, hati yang mau berharap. Hati yang terus memberikan penyembahan yang terbaik, puji-pujian yang terbaik kepada-Mu. Terima kasih Bapa. Terima kasih Tuhan. Hamba percaya Tuhan, tidak ada satupun yang tidak Engkau lawat saat ini. Dan Engkau telah berkati kami semua Tuhan. Terpujilah nama-Mu Bapa. Dan apa yang kami minta Tuhan. Dan kami percaya Tuhan, hamba percaya di dalam nama Tuhan Yesus. Sebelum kami minta dan sebelum kami ucapkan Tuhan. Kau lebih dahulu mengetahui apa yang menjadi kerinduan kami. Karena Engkau adalah Allah yang setia. Allah yang peduli kepada kami. Haleluya. Terima kasih atas firman-Mu Tuhan. Telah firman-Mu hidup di dalam kehidupan kami. Menghidupi kami Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami sudah mengucap syukur. Mari gereja Tuhan. Sama-sama kita katakan. Amin. Demikianlah firman Tuhan yang mengatakan, mengapakah engkau melihat selumbar di mata saudaramu, sedangkan balok di dalam matamu tidak engkau ketahui? Tuhan Yesus sangat mengecam kebiasaan mencela kesalahan orang lain, sementara mengabaikan kesalahan diri sendiri. Sebagai orang percaya, kita harus taat dan tunduk atas kebenaran Tuhan. Sebelum kita mempersalahkan orang lain, sebab penghakiman bukanlah hak kita. Penghakiman adalah milik Tuhan. Hanya Tuhan yang dapat menghakimi. Karena kita sama di hadapan Tuhan. Haleluya. Di dunia ini kita tidak akan mendapatkan keadilan, kedamaian, sukacita yang sejati. Hanya ada sukacita yang sejati, keadilan hanya ada di dalam Tuhan. Ingatlah gereja Tuhan. Tapi kita bersyukur Tuhan datang dan hadir untuk menyelamatkan kita. Dan Dia memberikan Roh Kudus-Nya kepada kita untuk menolong kita, untuk memberikan kekuatan, untuk memberikan penghiburan, untuk menuntun kita agar kita terus ada di dalam jalan dan kebenaran Tuhan. Mari gereja Tuhan, kita sama-sama belajar dan meminta kepada Roh Kudus sebelum kita menghakimi orang lain, kita menyadari kekurangan kita. Dan biarlah Tuhan memampukan kita untuk kita tidak suka menghakimi orang dan menyalahkan orang lain. Haleluya. Yang berbahagia ialah yang mereka yang memelihara dan yang mendengarkan firman Allah. Dan barang siapa percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, ia beroleh hidup yang kekal. Tapi barang siapa tidak taat kepada Tuhan Yesus Kristus dan firman-Nya, ia tidak akan melihat hidup. Melainkan murka Allah tetap ada di atasnya. Amin. Mari kita terima berkat. Berkat Allah Abraham, Allah Ishak, Allah Yakub. Berkat kehidupan yang ada di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tercurah, turun
mengalir, mengalir, terus mengalir dengan berlimpah-limpahnya. Saat ini sampai Maranatha. Mari kita terima dengan iman gereja Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari sama-sama kita katakan. Amin. Tetaplah setia dan taat kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Salam.